Sa kamot kang sayang Mr. Nakuta na makakaibahan ni hasta sa pagurang kaibaang sedang duwang aki natapos ang buhay ni Manilyn Boqueña y Adante, 32 anyos, residente kang barangay Siyempre, Bumbon, Camarines Sur. Ini matapos sa magkadiskusyonan subot ang sospek na si Salvador Boqueña asin ang biktima kasubanggi na napuli sa pananaksak kang Mr. sa iyang misis. Sampulong saksak ning sundang ang sinapo kang misis na iyo ang ikinagadan kaini. Susug sa ina kang biktima na si Mrs. Priscilla Adante, posible ang pagsitar kang saing aki sa agom na maghanap ng trabaho mientras na yaon siya sa abroad ang mitsa kang iwal kang duwa, apera pa sa pag-iwas kang biktima sa iyang mister. Ang mayor po ka na motibo, di bago siyang abot. Kunya, nag-ano-ano man na. Naghahanap mong baga siya halimbawa ng trabaho. Tango susabihon man, haba ko tanyaw siya man sa ibang bansa, magtrabaho man. Ay dai man ginigibo kan lalaki. O, ang ginigibo, at ang rason pa, ang sabi mo ngayon daw, dai ko magtrabaho, basta suportaran sila. O, sige ngayon. O yun na to, pag kaiwalan, siyempre, bago kang abot, naghahanap mo ba ito siguro ning kuyan sa lalaki? O, sabi, dahil mga hindi pag-intindi kung ano-ano na sa naman pagkakailingan, hahapoton siya kang lalaki, mahali na siya. Yun ang pangyayari. Yun ang dakulang ko yan. Na, pighanapan mo siyang trabaho, magtrabaho ko tana, kundi dahil man kaya magtrabaho. Selos, dahil man po. Kaparati na po yan makakaiba sa silos. Si Mark Adante tugang nanguhod ni Manilyn, nakadalagang pa sa harong kang biktima asin iyo ang nagbuhat para madara sa ospital ang sayang tugang. Yaon siya kang abutan mo sa inaparte kang harong. So may paluwas na po sa sa pinto. Hali po doon sa kwarto. Pero ang tendency karo padulag. Hindi po garo po naghahagad ng tabang. Nagkurawa po ito, mama, arok yan. Yun na si Oring na daw. Hindi po, kung huri. Tapos, ano nang ginibo nilo? Pakahiling nilo duguan na siya kang abutan nilo. Alsa ko po to, sir. Tapos, Alsa ko po to si German, tugang ko. Tapos po, hindi ko kaya magabato na dala ko man po mga ilang sa itong haranin lang. Abot lang naman sa mesa mo, hindi ko na kaya. nasa custody niyang Kambumbon Municipal Police Station ang suspect na voluntaryo nagsuko sa barangay matapos ang krimen. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak.